Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung saya lagi flu, pilek karena musim dingin masih berlanjut dan sekarang mau berlanjut ke musim panas. Biasanya di musim pancaroba ini kita suka mengalami flu dan pilek. Saya mau ngasih tip dengan 3 bahan seperti madu asli ya, madu 2 sendok ini madu, setengah sendok habas sauda yang sudah dihaluskan pakai seperti ini, halusnya ya, dihaluskan. 2 biji limunnya dimasukin ke sini, limun, madu sama limun sama habas sauda yang sudah dihaluskan dimasukin ke gelas, dituangin air lalu diminum. Airnya sudah matang nih. Untuk teman-teman yang di daerah dingin, ini membantu sekali loh teman-teman ya, karena bisa menambah stamina juga, apalagi kalau lagi musim dingin seperti ini, biar nggak flu dan menghangatkan tubuh juga. Boleh dicoba loh ya teman-teman, selamat mencoba ya. Kalau di kita mah habas sauda itu jinten hitam kali ya, ada nggak tahu sih saya ya. Untuk teman-teman yang ada di daerah di Arab pasti adalah semacam mencoba, dan untuk meringankan juga, bisa meringankan batuk, pilek, dan influenza, dan menghangatkan tubuh dari kedinginan. Terima kasih, selamat mencoba.